Tura ad d-nendeh s wawal n Yillu. Aḥric-agi swayes ara d-nendeh nekkes-it-id si tebrat n Yuḥenna ixef 3 si tseddart tamezwarut ar tis 3. Walit d acu n leḥmala, leḥmala i ɣ-d-ifka Ubabat, armi nettusemma d arraw n Yillu, yerna d tidet d arraw-is. Ɣef wayagi ur ɣ-tessin ara ddunit, axaṭer ur tt-tessin ara. Ay imeɛzuzen, aql-aɣ tura d arraw n Yillu, meɛna amek ara nili mazal ur d-iban ara. Neẓra belli asmi ara d-iḍher, ad nili am netta, axaṭer ad t-nwali akken yella. Kra n win yesɛan deg-s asirem-agi, yessizdig iman-is akken i zeddig netta. Amin. Awi tiktabin-agi. Deg yiḍ-agi, bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef tmusni n Yillu am ubabat. Nessen yakk ayagi, ladɣa di tẓallit-nni n Yasuɛ, yerna ayagi d tidet, lameɛna ɛni neddir-it-id, neɣ neqqar-d kan imeslayen n ddyana? Di Yuḥenna, ixef 14, taṣeddart tis 6 i yellan d taṣeddart i yemmucaɛen mliḥ ɣer wid yettbecciren Linǧil. Yasuɛ yenna-d: "Nekk d abrid, d tidet, d tudert. Yiwen ur yettɛeddi ɣer Ubabat siwa yis-i." Ihi, di tṣeddart-agi, llant snat n leḥwayeǧ: abrid akked lmeqsud. D anwa i d abrid? D Yasuɛ i d abrid. D acu i d lmeqsud? Aṭas n imasiḥiyen ur d-yerrin ara s lexbar. Yenna-d yiwen ur yettɛeddi ɣer Ubabat siwa yis-i. Ihi Yasuɛ d abrid, ma d Ababat d netta i d lmeqsud. Yerna nekkini greɣ tamawt s ṭṭul n yiseggasen-agi i d-jerrbeɣ di leqdic, belli aṭas n imasiḥiyen llan deg ubrid, meɛna werǧin i wwiḍen ɣer lmeqsud. Werǧin i ssawḍen ad issinen Illu udem ar wudem, am ubabat. Nutni ttkemmilen deg ubrid, ttidiren tudert yelhan yerna ttwalin lbarakat, lameɛna zeglen iswi-nni n ṣṣeḥ iɣef i d-yusa Yasuɛ, i yellan d akken a ɣ-yawi s Ababat. Bɣiɣ ad awen-d-beggneɣ ayagi seg wayen i d-ddreɣ. Nekkini lliɣ ttwaselkeɣ ɣef ttnaṣfa n yiḍ di lkazirna n lɛesker, di ṭṭrad n ddunit wis sin, deg 1941 di temdint iwumi qqaren Scarborough di Yorkshire. Imir-nni ur ssineɣ acemma ɣef wayen yeɛnan leslak, nekkini ɛaceɣ-d kan tarmit-nni. Lameɛna mbeɛd ufiɣ-d aṭas n yemdanen i yessnen d acu lmeɛna-s leslak, lameɛna ur t-id-ddiren ara. Lukan ay as-xtiren, ad xtireɣ tarmit wala tamusni. Lameɛna nezmer ad ten-nesɛu di sin, ur steqniɛ ara kan s tmusni, lameɛna ilaq ad d-tidireḍ. Dɣa seg wass-nni tudert-iw tbeddel seg uẓar s wudem yessewhamen. Yerna tura aql-aɣ deg 1998, yeɛni 57 n yiseggasen aya segmi ssneɣ Illu. Werǧin i ǧǧiɣ Illu, acḥal n tikkal ur lliɣ ara d ayen ilaq ad iliɣ, lameɛna werǧin ǧǧiɣ Illu. Yerna Illu iburek-iyi, yessexdem-iyi, yerna slemdeɣ deg wazal n 50 n tmura. Lameɛna deg 1996, ur cfiɣ ara ma 96 neɣ 97. Deg 1996, cwi kan tella Rut dagi. Teẓram, deg wakken aṭas n lweqt i ddreɣ, uɣaleɣ almi tettuɣ yakk ayen i yeḍran deg wayen iɛeddan, ur zmireɣ ad d-mmektiɣ. Ihi nekkni akken kan i nesfugel amulli wis 50 n leqdic-inu. Nekkni nexdem asfugel meqqren. Dɣa nekkini akked Rut nruḥ ad nḥewwes ɣer Hawaï, anda nekra yiwen uxxam d amecṭuḥ, iwakken kan ad nesteɛfu. Yerna acḥal n tikkal ara nruḥ s amkan iwakken ad nesteɛfu, ur nesteɛfay ara. Teẓram? Ad neqsed amkan ad nesteɛfu, ad naweḍ ɣer dinna ad yili ccɣel. Nekni nruḥ ɣer Hawaii ad nesteɛfu, ufiɣ-d iman-iw ilaq ad xedmeɣ aparasyun. Akken yebɣu yili, nesteɛfa kra, dɣa yal ṣṣbeḥ mi ara d-naki ad neqqim deg wusu, ad neẓẓal, ad neɛbed Illu, u ad nferq lwaḥid tiremt n usmekti. Yerna, yiwet n tṣebḥit, am wussan iɛeddan, neẓẓul yerna neɛbed Illu. Mi lliɣ qqimeɣ deg wusu, dɣa teḍra-yi-d lḥaǧa ur ṛǧiɣ ara, yerna iwumi ḥulfaɣ mliḥ. Ḥulfaɣ yiwet n tezmert i d-yebdan si tazwara si lqaɛ n iḍarren-iw, sakin tuli-d iḍarren-iw, sakin tewweḍ-d ɣer d asawen. Lameɛna di lweqt-nni yakan, ḥulfaɣ i lḥaǧa ittemcabin ɣer ufus d aɣezfan, i d-iḍelqen ɣur-i si lǧiha n umeẓẓuɣ-iw ayeffus, i iɛerḍen i wakken ad d-isers lḥaǧa ɣef uqerru-inu. Yerna di teswiɛt-nni ḥulfaɣ amzun yella-d umennuɣ gar snat-nni n tzemmar i yi-ṭṭfen. Ruth tenna-yi-d mbeɛd belli lǧetta-inu merra iḥuza-tt umennuɣ-agi. Tenna-yi-d aglim-inek ibeddel ini. Ayagi iḍar-d s tidet, mačči d axayel kan i d-xuyleɣ. Dɣa, di lawan-nni lliɣ ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun, lameɛna tazmert-nni mi ḥulfaɣ tekcem-iyi-d, testeɣleb ɣef ufus-nni i d-iḍelqen si lǧiha n umeẓẓuɣ-iw ayeffus, i yebɣan ad d-isers lḥers f uqerru-w. Mi yettwakkes ufus-nni, teḍra-d lḥaǧa. Dɣa imiren kan, ssneɣ Illu am baba-inu. Seg imiren yuɣal isehel-iyi mliḥ ad as-iniɣ a baba. Bɣiɣ ad teẓrem belli ssneɣ kullec ɣef ubabat s ṭṭul n yiseggasen uqbel tadyant-agi, yerna nekkini xedmeɣ aselmed n tlata yeḥricen i d-ittmeslayen ɣef tmusni n Yillu am ubabat. Sɛiɣ yakk tamusni, yerna tamusni-agi tṣeḥḥa, ulac yakk deg-s lḥaǧa iɣelḍen ur nṣeḥḥa ara, lameɛna ayen i ixuṣṣen ur d-ddireɣ ara annect-agi. Lliɣ ufiɣ-d abrid, yerna lḥiɣ deg-s aṭas n lweqt, lameɛna lliɣ ur wwiḍeɣ ara ɣer lmeqsud. Yerna deg yiḍ-agi nekk bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef lmeqsud, ɣef tmusni n ubabat. Yerna tamusni-agi n ubabat tbeddel tudert-inu s lekmal-is, tbeddel daɣen amek i ttẓallaɣ. Kkreɣ-d di tmurt n Briṭanya di twacult n yiɛsekriyen, yerna irgazen merra i ssneɣ di twacult-iw llan d iɛsekriyen di lɛesker n Briṭanya. Daymi i d-ffɣeɣ d amdan yesɛan tugrint neɣ discipliné, yerna ɛawdeɣ-d talalit s wudem yessewhamen, daymi ur sɛiɣ ara yakk ccek deg waya. Lameɛna ayagi d ajdid ɣur-i, d akken ad issineɣ Illu am ubabat. Yerna ad ḥemdeɣ Illu f imawlan-iw akked lejdud-iw, d imdanen yelhan. Yerna qlil ad d-tafeḍ imdanen ixeddmen ccɣel-nsen am nutni ass-agi. Lameɛna, tamusni n yiwen am ubabat, ulac-it di twacult-iw. Di twacult-iw ulac wi yettaṭṭafen yiwen gar ifassen-is. Cfiɣ mi akken i yi-ceggɛen ɣer uɣerbaz di leɛmer-iw imir-nni 9 n yiseggasen, lliɣ setḥaɣ ad sudneɣ yemma gar lɣaci. Werǧin cfiɣ isers-iyi baba ɣef tgecrar-is. Lɛaddat-agi ur tent-nesɛi ara di twacult-iw. Llan d imdanen yelhan yerna ifazen, d imdanen yettqadaren, meɛna deg wayen yeɛnan di lemtel leḥmala d wassaɣen akked tlelli, ur ten-ssinen ara. Tura mi akken i d-ddreɣ aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen, ddreɣ-d tilelli d tezmert. Meɛna ur ssineɣ ara Illu am ubabat. Lameɛna mbeɛd mi akken i yettwakkes ufus-nni, imiren kan ssneɣ-d Illu am ubabat. Nekk fehmeɣ lmeɛna n ufus-nni axaṭer di tmurt n Lhend i d-kkreɣ, yerna ufiɣ-d s ṭṭul n yiseggasen i lliɣ ttemɛamaleɣ d yimdanen yesɛan yir lerwaḥ belli D iseggasen yakk imezwura n tudert-inek i yesɛan kter azal di tudert-inek n ṛṛuḥ. Yerna tamurt n Lhend, am wakken i d-nniɣ, sɛan 3 imelyan n yiṛebbiten. Yerna kra seg iṛebbiten-agi n Lhend ḍefren-iyi s ṭṭul n tudert-iw, yerna tiswiɛin ttarraɣ-d s lexbar s kra n tezmert yeṭṭulmen. Lliɣ ttwaselkeɣ, ḍseɣ di ṛṛuḥ, ttmeslayeɣ s tutlayin, ttẓallaɣ ɣef imuḍan, imuḍan-nni ḥellun. Lameɛna daymen ttḥulfuɣ s tezmert yeṭṭulmen i yi-d-iḍefren seg wasmi i lliɣ meẓẓiyeɣ. Yerna nekk ẓriɣ belli d yiwen n uṛebbit n Lhend, yerna ssneɣ isem-is, lameɛna ur t-id-ttebdareɣ ara, axaṭer Tira Iqedsen nnant-d ur ttebdar ara isem n uṛebbit abeṛṛani. Yeḍfer-iyi-d s ṭṭul n tudert-iw i wazal n 55 n yiseggasen di leqdic ɣef Yillu. Yerna tazmert-is akked tiltin-ines ur ttwakksen ara fell-i s lekmal. Yerna ad wen-d-iniɣ, si termit-inu meqqren merra i d-ddreɣ, belli leḥwayeǧ i d-nettɛici di temẓi-nneɣ ttizrirent fell-aɣ, yerna weɛrent ad temɛamaleḍ yid-sent. Yerna ula d leḥwayeǧ-nni i ɣ-iḍran uqbel ad d-nlal, mi ɣ-mazal di tɛebbuḍt n yemma-tneɣ. Yerna nuḥwaǧ Ṛṛuḥ Iqedsen iwakken ad ɣ-tent-id-ibeggen d wamek ara nemɛamal yid-sent. Ur lliɣ ara d amusnaw n yiman neɣ d amejjay n leɛqel, nekkini d aselmad n Tira, lameɛna segmi d-ddreɣ tarmit-agi, la d-iḍerru deg-i ubeddel lqayen di tudert-iw n ṛṛuḥ. Yerna ad ɛerḍeɣ iwakken ad wen-d-beggneɣ si Tira Iqedsen amek i tzemrem ad d-tidirem ula d kenwi tarmit am tagi. Ihi nekkini ur bennuɣ ara aselmed-inu ɣef wayen kan i d-ddreɣ nekkini, lameɛna ad t-bnuɣ ɣef wayen i d-qqarent Tira Iqedsen. Deg Iɛebṛaniyen ixef amezwaru, taṣeddart tamezwarut d tis snat, qqarent-d ayagi: Acḥal d abrid yerna s waṭas n ttawilat, Illu ihdeṛ-d zik i lejdud-nneɣ s lanbeyya. Ɣer taggara, ɣer taggara n wussan-agi ihdeṛ-aɣ-d s umemmit. Tura, amqim awṣil n wawal-agi mmi-s, ulac-it di tutlayt n laṣel taɣriqit. I yesbedd d awṛit n kullec, s wayes i d-yexleq ddunit daɣen. Tira ttmeslayent-d ɣef sin iberdan yemxalafen s wayes i d-imeslay Yillu. Yemmeslay-d di lanbeyya, lameɛna di Lɛehd Ajdid s wudem yemxalafen ɣef wudem n Lɛehd Aqdim, yemmeslay-d di Mmi-s, Yasuɛ Lmasiḥ. Andrew Murray yessuqel-d ayagi, yenna-d s ttawil n umemmit, yeɛni d ttawil nniḍen yemxalafen ɣef ttawil n Lɛehd Aqdim. Lanbeyya beggnen-d aṭas n leḥwayeǧ, meɛna mi yebɣa Yillu ad d-ibeggen iman-is am ubabat, yiwet n timmad kan i yellan di ddunit i izemren ad texdem aya. D amemmit. Ɣef wayagi i d-yusa umemmit, iwakken ad isnekmal ayen i d-wwin lanbeyya, lameɛna yewwi-d abeggen win akken ur zmiren ara lanbeyya ad t-id-awin, d abeggen n ubabat. Sakin, di Yuḥenna 17, yellan d taẓallit n Yasuɛ, ṣṣifa-s d lmuqeddem ameqqran, yella yettẓalla-yas i ubabat ɣef ddemma n inelmaden yellan yid-s. Dɣa di tlemmast n tẓallit-agi, i s-yeẓẓul i ubabat, taṣeddart tis 6 n Yuḥenna 17 teqqar-d: "Sbeggneɣ-d isem-ik i yimdanen i yi-d-tɛezleḍ si ddunit", yeɛni inelmaden-is. Bɣiɣ ad d-jebdeɣ lewhi-nwen ɣer snat n leḥwayeǧ. Tamezwarut, d acu n yisem i d-ibeggen Yasuɛ? Agdud uwday s ṭṭul n 40 n leqrun yella yessen akken ilaq isem-nni n Yillu, Yahweh. D isem n Yillu yettwaɛeḍmen aṭas, swayes ur ttneṭṭaqen ara wudayen, meɛna ttarun-t kan. Nutni ssnen isem-agi, mačči d lḥaǧa tajdit ɣur-sen, Lameɛna, d anwa-t yisem i d-ibeggen Yasuɛ i yinelmaden-is? Lukan ad teɣrem taẓallit-agi, ad d-tafem belli d isem Ubabat. Ittwabder-d setta n tikkal deg yixef-agi. Ihi Yasuɛ yusa-d i wakken ad d-ibeggen isem n Ubabat. Yerna awal-agi n ubeggen yesɛa azal. Ur d-yusi ara kan ad ɣ-d-ihder fell-as, lameɛna ad ɣ-t-id-ibeggen. Amek ihi i d-ibeggen i yinelmaden-ines belli Illu d Ababat? Mi yedder am Mmi-s n Yillu. Yasuɛ yella werǧin yugad, werǧin i yeɛwiq d acu ara yexdem, yerna werǧin i yeqḍiɛ daɣen layas, axaṭer yezga Ubabat yid-s. Walan di tudert n Yasuɛ ṣṣenf n tudert yemxalafen. Nutni ssnen lanbeyya, yerna ssnen Musa, yerna walan aṭas n lberhanat d licarat, slan i wawal n Yillu. Lameɛna Yasuɛ yedder gar-asen, d amdan yeẓran belli yesɛa Baba-s deg igenni. Dɣa Yasuɛ s tudert-is merra, si tazwara ar taggara, tbeggen-d isem n Ubabat. Ɣef wayagi i d-yusa i t-id-iceggeɛ Ubabat, axaṭer d amemmit kan i izemren ad t-id-ibeggen. Zemren ad d-mmeslayen fell-as lanbeyya, ad t-slemden, lameɛna nutni ur zmiren ara ad t-id-sbeggnen. Sakin, di Matta 11, taṣeddart 27, Yasuɛ yenna-d: "Kullec yettunefk-iyi-d sɣur Baba. Yiwen ur yessin Mmi-s siwa Ababat, yiwen ur yessin Ababat siwa Mmi-s, akked win iwumi yebɣa Mmi-s ad s-t-id-ibeggen." Ihi, yiwen ur yessin Amemmit siwa Ababat, yiwen ur yessin Ababat siwa Amemmit, akked win iwumi i yebɣa Umemmit d akken ad as-d-ibeggen Ababat. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ s wudem ibanen belli nekk ur zmireɣ ara ad wen-d-beggneɣ Ababat. Ulac aselmad i izemren ad ixdem ayagi. Yella kan yiwen i izemren ad d-ibeggen Ababat. Wagi d Amemmit. Ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ Ababat, ilaq ayagi ad d-yili s ubeggen n Umemmit. Akkagi kan i ilaq ad nexdem, neɣ ma ulac, ur ten-nettissin ara. Ikemmel Yasuɛ yenna-d, yerna d imeslayen i ssnen waṭas, yerna d wigi i ḥemmleɣ ula d nekkini: "Aset-d ɣur-i, kunwi akk iɛetben, iɛebban, ad ken-ssertiḥeɣ." Imeslayen-agi-nni s teɣriqit d imeslayen yeddren. Kunwi merra i iɛebban tiɛekmin, yettnaɣen, ur yezmiren ad awin taɛkemt-agi, tiswiɛin ur teẓrim ara ma yella tzemrem ad tt-tessiwḍem. Yenna-d Yasuɛ: "Aset-d ɣur-i, ad awen-fkeɣ asteɛfu. Awit ɣef yirawen-nwen azaglu u tlemdem sɣur-i. Axaṭer nekk d aḥnin yerna unzeɣ seg wul, ad rtiḥent terwiḥin-nwen. Azaglu-w leggaɣ yerna taɛkemt-iw fessuset." D acu i d azaglu-ines d taɛkemt-is? Ad ixdem lebɣi n Ubabat. Yeɛni assaɣ-ines d Ubabat. Yerna yenna-d ma yella tettnaɣeḍ, tɛewqeḍ, yerna txaqeḍ, yerna tqeḍɛeḍ layas, ma ur testeqneɛeḍ ara s wamek i teddu tudert-inek, as-d ɣur-i, nekk ad ak-d-beggneɣ Ababat, yerna abeggen-agi ad ibeddel tudert-inek. Netta ad ifk lmeɛna tajdiṭ i tmagit-inek. Yerna ad k-yawi ɣer usteɛfu n tidet. Ad ken-steqsiɣ, lameɛna mebla ma yella trefdem-d ifassen-nwen, acḥal gar-awen i yestumunen s usteɛfu? Ulac aṭas n usteɛfu di tmetti-nneɣ ass-agi, ɣas ad tnadiḍ fell-as ur t-tettafeḍ ara. Ihi tessnem leɛfu? Teẓram d acu lmeɛna-s asteɛfu? Ɣer yiwen kan i tzemrem ad tafem asteɛfu. Ɣer Ubabat. D Yasuɛ ara k-d-ibeggnen Ababat. Ur zmireɣ ad wen-t-id-beggneɣ, zemreɣ ad wen-d-mmeslayeɣ fell-as, ad ẓalleɣ fell-awen. D Yasuɛ kan ara wen-t-id-ibeggnen. Tura bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ s lemɣawla ɣef rebɛa n leḥwayeǧ ara d-tawi tmusni n ubabat. Tamezwarut, tamusni-agi ad k-tefk lmeɛna n tmagit tudmawant. Ad teẓreḍ d anwa-k s tidet. S ṭṭul n Tira Iqedsen, yal amdan yettwabder-d belli d amemmit n baba-s. Mi ara d-bdern lejdud n yiwen, ad d-inin d mmi-s n flan, n flan, n flan, n flan. D acu i yettaken i umdan tamagit? D mi ara yesɛu ababat. Ɣas akken, ass-agi di tutlayt-nneɣ tanglizit aṭas i ibeddlen, aṭas i yesɛan ismawen ɛla ḥsab n baba-tsen, am Williamson, Johnson, Thomson, yerna lmeɛna-nsen mmi-s n William, mmi-s n John, mmi-s n Thomas. Yerna nettwali belli timetti i ɣ-d-yezzin ur tesɛi ara tamagit. D tasuta ur yeẓrin ara akk d acu i d lmeɛna n tmagit. Tiswiɛin nessawal-as tasuta mebla tamagit, axaṭer ur tesɛi ara tamagit. Ur ẓrin ara yemdanen d anwa-ten. Yerna nekkini ttamneɣ belli alukan ad sen-nesselmed ayagi, aṭas gar-asen ara t-iqeblen. Umneɣ belli llan imelyan n yilmeẓyen i yettezzin, ɛerqen, ḥaren yerna ɛewqen, axaṭer ur ssinen ara ababat. Ur cukkeɣ ara belli tella lḥaǧa nniḍen i izemren ad tbeddel ma ur d-usin ara ɣer ubabat. Ihi, ma yella telliḍ dagi tameddit-agi ur teẓriḍ ara d anwa-k, am umdan ur nesɛi ara udem, ur nesɛi ara iẓuran, ulac win i k-iḥesben, ur tesɛiḍ ara tamagit n tidet, izmer lḥal tamagit i tesɛiḍ d kečč kan i tt-id-ixeddmen mi ara truḥeḍ ɣer lemri, ad tzewwqeḍ iman-ik, neɣ s ttawil nniḍen, lameɛna mačči d tamagit n ṣṣeḥ. As-d ɣer ubabat. Lḥaǧa tis snat, mi ara tissineḍ ababat d axxam deg igenwan. Seg wass amezwaru ideg i ttwaselkeɣ, nekkini ttamneɣ belli ma yella kemmleɣ di teflest s tekdit, nekk lmeqsud-inu d igenwan mi ara mmteɣ. Meɛna werǧin i xemmemeɣ ɣef igenwan belli d axxam, almi d asmi ssneɣ ababat. Teẓram, axxam d ababat i t-ittarran d axxam. Mbeɛd mi d-ddreɣ ayagi, nniɣ-as i Rut ur d-cliɛeɣ ara ma yella tserseḍ-d iẓra ɣef uẓekka-inu, lameɛna ma yella tebɣiḍ ad tserseḍ iẓra ɣef uẓekka-inu, aru fell-asen sin imeslayen. Iruḥ s axxam. Mmektaɣ-d yiwet n weltma-tneɣ ɛzizen i nessen i d-nemlal mi akken i nruḥ ɣer Hawaï, i iqedcen s tekdit d iseggasen ɣef Yillu. Temmut s lkunsir, dɣa tamezdayt-nni ɣer tettekka, ceyyɛent i yessetmatin i yettɣiman yid-s mi akken tuḍen, i wakken ad s-gent leqrar yal ass. Nettat tella daymen teqqar i yemdanen, nekkini werǧin i walaɣ lmuluk. Bɣiɣ ad waliɣ lmuluk. Sakin, mi qrib ad temmet, teḍleq ɣef wusu, teldi ifassen-is, tenna-yasen: "Walaɣ-ten, walaɣ lmuluk." Kra n lweqt mbeɛd, temmut. Usan-d lmuluk, ad tt-awin s axxam. Amek i tebɣiḍ ad truḥeḍ s axxam? Yella yiwen n umeɣbun i yettɣiman berra n uxxam, umerkanti, di lweqt-nni n Yasuɛ, isem-is Ilɛazar. Yettɣima dinna yuḍen, yeččur d leǧruḥ, meɛna yella yumen, ttasen-d yeqjan meččḥen leǧruḥ-is. Sakin, qqarent-d tira, mi yemmut umeɣbun-nni, wwin-t lmuluk s igenni i wakken ad iqqim deg irebbi n Abṛaham. Ayen yessewhamen d akken mačči yiwen kan n lmelk, lameɛna aṭas. Ttwaliɣ belli yiwen n lmelk iǧehden yezmer ad yawi ameɣbun-agi iḍeɛfen. Lameɛna Illu iceggeɛ-d ihedman n lmuluk ad awin ameɣbun-nni uḍɛif iḍelqen deg ubrid. Ma d amerkanti-nni mi yemmut, iruḥ ɣer ǧahennama, imxalaf wanda i rran. Nekk ttwaqenɛeɣ belli Illu yebɣa i wakken ad d-iceggeɛ lmuluk-is ar warraw-is d yessi-s. Ayɣer ara nruḥ s axxam weḥd-nneɣ? Ayɣer ur ɣ-ttawin ara lmuluk? Illu aṭas i yesɛa. Yesɛa azal wamek ara yemmet yiwen. Lliɣ d aselmad n tira ilemẓi yerna ḥemmleɣ ad ɣreɣ ayen yura John Wesley. Dɣa yiwen wass ssawḍen-as-d lexbar belli yiwet n tmasiḥit n tmezdayt-ines i yessen temmut. Dɣa atah d acu d-yenna: "Ɛni truḥ s tmanegt neɣ s lehna kan?" Amek ara taliḍ s igenni? Di lehna kan, neɣ ad tkecmeḍ s tmanegt tameqqrant ɣer uxxam n Yillu Ababat, yerna ad ak-awin ihedman n lmuluk? Ad yili lxilaf d ameqqran mi ara tesɛuḍ Illu d baba-k. Lḥaǧa tis tlata ara tesɛuḍ mi ara tissineḍ Illu am ubabat d laman yennekmalen. Di Matta 10:29, ɛni ɣelḍeɣ? Neɣ ala? Ur ttnuzun ara sin n yiẓiwcen 2 n teryalin? Ɣas akken yiwen deg-sen ur d-iɣli ɣer lqaɛa bla ma yeɛlem baba-twen. Twalam d acu i d-yenna? Sin n yiẓiwcen ttnuzun s 2 n teryalin. Xemsa n yiẓiwcen ttnuzun s 4 n teryalin. Mi ara d-taɣeḍ rebɛa, ad ak-d-fken yiwen baṭel. Tfehmem, ur d-tawiḍ ara kan rebɛa, meɛna xemsa. Deg wakken ur sɛin ara azal, tzemreḍ ad d-tawiḍ xemsa n yiẓiwcen s 4 n teryalin. Yasuɛ yenna-d yiwen deg-sen ur d-iɣli ɣer lqaɛa bla ma yeɛlem baba-twen.